Patton Thompson. Set. Zaczęli. Bolt znakomicie. Bolt po rekord. Gay go goni. Jaki będzie rekord? 9,58! Była 9,58! Czy państwo to widzą? To jest po prostu rekord XXI wieku. Brawo Bolt! Brawo Bolt, to mogło być już w Pekinie. Mówiliśmy o tym od roku. Gdyby tam się nie oglądał, już byłby taki wynik. Tutaj zrobił to. Nie udało się w Pekinie, udało się w Berlinie. Fantastyczny rekord świata. 9,58. Usain Bolt. Tak. I ten łuk, którym pokazuje, dała mi natura wszystko, żebym wam to pokazał. I dzisiaj